Kale aleyhi salatu ve selam. Piyamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem etti. Lil mu'mini alel mu'mini sittu khisal. Müslüman kişisi ikinci bir Müslümanla altı nersi bilen borçlu. Yahuduhu iza marid. Kardeşi ağırsa anın halin barıb bile. Ve yeşheduhu iza mad. Ulsa, kardeşi ulsa anı sınğı yılğa ızata ва юджибуху иза даах шакруга жавап бере ва юсаллиму алейхи иза лакия ишратса ана салам бере ва юшаммитуху иза атаса хам тишкерса ана аллах сиңа рахимли булсын дей ва янсуху лаху иза габа ау шахида ан нусху ан һәм ул барында да, һәм ул юк шагында да Allah yani кардашына ихлас мөнәсәбәт күрсәтә.